Sigríður Andersen telur ekki að yfirdeild Mannréttindadómstóls Evrópu muni snúa við dómi neðri deildarinnar í Landsréttarmálinu vegna þess að íslenski dómarinn, sem einn af 17 í málinu, hafi hagsmuni af öðru. Stjórnvöld hafa samþykkt að fjármagna allar nauðsynlegar aðgerðir til að bregðast við kórónaveirunni. Landspítalinn þarf að minnsta kosti 107 milljónir strax til að fara í framkvæmdir. Sólarhringsverkfall starfsmanna Eflingar hjá Reykjavíkurborg hefst á miðnætti. Forstöðumaður hjúkrunarheimilis segir að eins sólarhringsverkfall komi ekki niður á öryggi. Þúsundir hafa neyðst til að flýja heimili sín á Nýja-Sjálandi í kjölfar úrhellisrigninga. Á annað 100 manns urðu innlyksa á ferðamannasvæði þegar eini vegurinn sem þangað liggur fór í sundur. Seðlabankastjóri segir að ef samið verður umfram kjarasamninga í þeim viðræðum sem ólokið og eins konar höfrungahlaup fari af stað, muni það ekki skila auknum kaupmætti heldur hinu gagnstæða. Gott kvöld. Sigríður Andersen, fyrirverandi dómsmálaráðherra, gagnrýnir að íslenski dómarinn við Mannréttindadómstól Evrópu dæmi aftur í Landsréttarmálinu nú í yfirdeild dómsins. Hún hefur ekki trú á því að dómi undir deildarinnar verði snúið. Stígur Helgason, fréttamaður, í Strasbourg. Já, yfirdeildin, málu var tekið fyrir í yfirdeildinni í morgun og dómurinn gæti tekið sér marga mánuði, jafnvel með yfir ár til að komast að niðurstöðu. Við skulum kannski byrja á að sjá aðeins hvað fór fram hér í morgun. Stóri salur Mannréttindadómstólsins var þétt setin eins og nær alltaf þegar yfirdeildin kemur saman. Fjöldi Íslendinga var kominn til Strasbourgar til að vera viðstaddur réttarhöldin, dómarar, lögmenn, stjórnmálamenn, fólk úr stjórnkerfinu og aðrir áhugamenn. Þetta áhugavert mál, lagfræðilega mjög áhugavert held ég og niðurstaðan kann að skipta miklu máli. Það hafa meira með allir lögmenn heima, dómarar og lögfræðingar skoðun á málinu og fyrir okkur að mæta hingaðir eins og bara að fara á leiki í enska boltanum. Þetta mikið drama og spennandi. Í yfirdeildin eru 17 dómarar og þeir hófu daginn á að hlusta á málflutning Vilhjóns H. Vilhjónssonar lögmanns sem færði rök fyrir því að dómur Mannréttindadómstólsins væri réttur og að Sigríður Andersen hefði brotið lög með skipun Arnfríðar Einarsdóttur og fleiri dómara í Landsrétt. The central issue at stake in this case is the continued meaningful protection of probably the most important principle within Article 6 of the Convention. The right to a tribunal established by law. Næstir voru lögmenn ríkisins sem héldu fram að lög hefðu ekki verið brotin. Sigríður hefði starfað í góðri trú og að ef einhverjir annmarkar hafi verið á málsmeðferðinni, hafi þeir verið svo tæknilegir og léttvægir að það valdi alls ekki vanhæfi dómaranna. Dómurinn í fyrra hafi haft mikil áhrif á íslenskt dómskerfi, meðal annars hafi dómararnir fjórir ekki dæmt síðan. But this state of paralysis cannot, it is submitted, be allowed to continue. And the government contends that the Grand Chamber should now bring it to an end. Ég myndi fagna því ef að þessum dómi, ef að niðurstaðan yrði hér önnur, en í undirritun þótt ég hafi ekki mikla trú á því, meðal annars vegna málsmeðferðar reglunna sem að hér gilda og samsetningu dómaranna hér. Þótt þetta sé mannréttindadómstóll, þá virðist hann ekki sjálfur virða réttláta málsmeðferð, ekki miskusti þá sem að við aðhyllumst, þar að segja að það séu nýju dómara sem að endurskoði mál sem að hefur verið fjallað á neðri stigum. Hér situr sami íslenski dómarinn í yfirdeildinni og hefur þannig tækifæri til þess að vinna sinni skoðun fylgis. Hann hefur auðvitað mikið að verja sína eigin niðurstöðu úr undirrétti, þannig að þetta auðvitað lítur auðvitað allt svolítið svona ankannalega út. Eitt af því sem Vilhjálmur byggir á er að skipun Arnfríðar hafi verið hluti af pólitískum hrossakaupum. Eiginmaður hennar, Brynjar Níelsson, hafi eftirlátið Sigríði efsta sæti á lista Sjálfstæðisflokksins í staðinn. Þetta kölluðu lögmenn ríkisins ótrúlega samsæriskenningu sem engan veginn fengist staðist. Ég vísa auðvitað þessu til föðurhúsanna og ítreka það á árétta að mér finnst þetta algerlega óboðlegu málflutningur að hálfu íslensku lögmanns að vega svona að starfsheðri og æru skipara embættisdómara til áratuga. Maður spyr hvort að þú ert með eitthvað til að sýna fram á þetta eða hvort þetta bara svona tilfinning? Já, eins og ég nefndi áðan að þá tala staðreyndirnar sínu máli í þessum efnum og síðan er það auðvitað þannig hvernig þetta lítur út almennt séð en ekki endilega hvort að hægt sé að sanna
hlutin. Já, en þetta er, það var ekki bara tekist á að það sem að dómsmálaráðherra gerði í þessu máli heldur líka málsmeðferð alþingis. Í lögum samkvæmt átti alþingi að greiða atkvæði hvern og einn dómara einn í einu, en það var ákveðið að greiða atkvæði þá alla á einu bretti og þetta atriði hefur verið tiltölulega léttvægt fundið í á fyrri dómstigum, bæði heima og hérna úti, en yfirdeildar dómararnir hafa veitt þessu atriði til frekar mikla athygli og einn af gestunum hérna úti er einmitt þingmaðurinn Helga Vala Helgadóttir og við spurðum hana hvað hún held að myndi gerast ef yfirdeildin kemst að þeirri niðurstöðu að þetta væri alvarlegur ágalli á málsmeðferðinni. Ef að það verður niðurstaða yfirdeildarinnar þá eru allir 15 dómararnir undir. En svo hefur svo sem verið rætt allan tíman. Við skulum nú vona að svo sé ekki, af því að það er langur tími liðin frá byrjun janúar 2018 til dagsins í dag. Ég hef áhyggjur af þessum vinkli sem varðar aðkomu þingsins, en ég ætla að leifa mér að vera bjarsýn, en ég hef áhyggjur af því og hef haft það allan tíman. Já, og annar maður sem kom hingað út til að fylgjast með réttarhöldunum er Kjartan Bjarni Björgvinsson, formaður Dómarafélags Íslands. Kjartan Bjarni, deilir þú áhyggjum Helgu Völu af því að það gæti farið svo að skipan allra landsréttardómaranna er dæmt óluleg? Já, það er náttúrulega legið fyrir frá því að dómur undirdeildarinnar kom og þetta var einn af möguleikunum í stöðunni, kannski einn af þremur möguleikum. Hinn er tveir eru sá að dómur undirdeildar verði staðfestur og þriðji möguleikin er sá að Íslenska ríki verið sýknað, en það er auðvitað þessi fyrsti möguleiki að það verið fundið að skipun allra dómaranna sem myndi þá skapa mestan vanda fyrir íslenska dómskerfið. Sigríður Andersen, hún gerir athugasemdir við þá gagnrýnir að íslenski dómarinn í mannréttindadómstólnum Robert Spano, hann skuli dæma málið í neðri deildinni og líka í efri deildinni. Ertu sammála því að þetta sé óheppilegt fyrirkomulag? Þetta er kannski öðruvísi en við að þekkja hefur kynst úr íslensku réttarkerfinu. Þetta er hins vegar í samræmi við reglur dómstólsins hérna úti og við skulum ekki gleyma því að íslenski dómarinn, hann er einn af 17 dómurum í málinu sem öll líta málið með sjálfstæðum hætti. Og ég held að það sé ekkert að óttast við að þau verði leiðu töf með einum dómara eða öðrum, hvort sem hann er íslenskur eða eitthvað annars. Treystur þið eitthvað til að leggja mat á það? Hversu mikið er undir í þessu máli fyrir íslenskt dómskerfi? Já, það er rauninni allt undir. Það er rauninni skipan áfríunar dómstólsokkar sem fjallar flest mála áfríunar stigi er þarna undir og því fyrr sem leist verður og þeim vanda sem þessi dómur hefur skapað fyrir íslenskt réttarkerfi, því betra. Einmitt það, þakka þér fyrir Kjartan Bjarni Björgvinsson og við segjum svo lokið í billi héðan frá Strasbourg. Já, takk fyrir það Stígur Helgason. En þá hingað heim. Stjórnvöld hafa samþykkt að veita Landspítalanum að minnstakosti 107 milljónir króna til framkvæmda vegna koronaveirunar. Framkvæmdastjóri meðferðasviðs spítalans segir þetta skipta öllu máli. Mánaðarmótin sendi forstjóri Landspítalans minnisblað til heilbrigðisráðherra viðbrögð spítalans vegna koronaveirunar. Þar kom meðal annars fram að fara þyrfti í framkvæmdir til þess að hægt sé að einangra sjúklinga sem smitaðir eru af veirunni til að koma í veg fyrir smit. Þær framkvæmdir sem spítalinn telur nauðsynlegar eru eftirfarandi. Að komið verði upp móttöku aðstöðu fyrir sjúklinga við bráðamóttökun í Fossvogi sem yrði í gámaeiningum. Uppsetning er talin taka tvær vikur og kosta 6 milljónir. Að innsta hluta smitsjúkdómadeildar verði lokað af þannig að hún sé lokuð frá öðrum hluta deildarinnar. Framkvæmdin kostar 20 milljónir og talin taka 4 vikur. Að komið verði upp viðbyggingu fyrir tvær einangrunarstofur með aðkomu utanfrá við bráðamóttökunni í Fossvogi. Framkvæmdin myndi kosta 70 milljónir og taka 4 mánuði. Í minnisblaðinu kemur einnig fram að nauðsyn sé á ýmsum viðbótarbúnaði, til dæmis vökvadælum, tölvum og fleiru. Áætlaður kostnaður 11 milljónir. Heildar kostnaður við framkvæmdirnar 107 milljónir króna. Framkvæmdastjóri meðferðasvið segir að undirbúningur fyrir framkvæmdirnar sé þegar hafin. Hversu miklu máli skipta þessar framkvæmdir fyrir baráttuna gegn veirunni ef og þegar hún kemur? Bara skiptir öllu máli fyrir baráttuna við þessa veiru og það er næstu sem munu koma. Því að það er ekkert sem segir okkur að það mun ekki koma seinna af aðrar veirur. Þannig að þá erum við tilbúin með okkar útbúnað. En ef þessum framkvæmdum verður ekki lokið að öllu eða einhverju leiti, er spítalinn þá mun verðs í stakkbúin til að takast á að veruna? Já, hann er það náttúrulega. En við erum náttúrulega með verkferla sem að við munum fylgja ítarlega. Þannig að auðvitað verðum við ekki á sama stað
ef að veiran kæmi áður en þetta tilbúið. Guðlaug Rakel segir að spítalinn þurfi fé frá hinu opinbera fyrir þessum framkvæmdum að minnstakosti þessar 107 milljónir. Fréttastofa spurði heilbrigðisráðuneytið hvort spítalinn fengi þetta fé. Svarið var, þær aðgerðir sem nauðsynlegar eru til að bregðast við koronaveirunni verða fjármagnaðar. Og meira þessu tengt, milljónum Kínverja var í dag fyrirskipað að halda sig innandyra til að hindra frekari útbreiðslu veirunar. Airbus flugvélaframleiðandinn hefur hætt starfsemi tímabundið í Kína og nærri 4000 manns eru í einangrun á skemmtiferðaskipi í höfn í Japan. Alls hafa hátt í 25.000 smittilfelli verið staðfest, langflest í Hubei hér að í Kína. Þá hefur veiran greinst í 25 löndum utan Kína, þar af í 9 Evrópuríkjum. Flest eru tilfellin í Tælandi, Japan, Singapúr og Hong Kong. Tæpla 500 hafa nú látist af völdum Wuhan koronaveirunar en 1.000 jafna sig á veikindunum. 18 milljónum var í dag fyrirskipað að halda sig innandyra í 3 borgum í Kína til að hindra frekari útbreiðslu. Í dag greindu kínversk stjórnvöld jafnframt frá því að rúmlega sólarhrings gamalt barn væri smitað. Yfirvöld og fyrirtæki víða hafa gripið til frekari varúðarráðstafana og ferðatakmarkana. Leiðtogi heimastjórnarinnar í Hong Kong tilkynnti í dag að allir sem koma þangað frá meginlandi Kína verði settir í hálfsmánaðar einangrun. Heilbrigðisstarfsmenn þar hafa verið í verkfalli og krafist þess að landamærunum að meginlandinu verið lokað. Airbus flugvélaframleiðandinn hefur hætt starfsemi tímabundið í Kína vegna veirunar og þá tilkynnti framkvæmdastjóri flugfélagsins Cathay Pacific í Hong Kong að starfsmenn hefur verið bennur að taka sér alltaf 3 vikna launalaust leyfi vegna ástandsins. We are doing whatever the hospital authority needs to help them to overcome this shortage. And that's why I really make an appeal that staff of the hospital authority at this very critical juncture and very challenging times should continue to support the hospital authority. Minnst 10 farþegar á skemmtiferðaskipi sem var kyrrsett og sett í sóttkví utan við Yokohama höfn í Japan eru smitaðar af veirunni. Rúmlega 3700 eru um borð og verða þær í 2 vikur á meðan kannað er hvort fleiri eru smitaðir. All passengers have to remain in their cabins. We can't open the door and walk along the corridor. We are confined to cabin for the duration of the cruise. Sáttafundur Eflingar og Reykjavíkur borgar í dag var stuttur og árangurslaus og því brestur á sólarhrings verkfall á miðnætti. Forstöðumaður hjúkrunarheimilis segir að á þeim tíma sé öryggi íbúa ekki ógnað. Stóri ágreiningurinn er launaliðurinn. Efling krefst launahækkana umfram lífskjarasamninginn. Eflingu stendur til boða þar sem önnur félög hafa samið Því miður þá hefur bara nákvæmlega ekkert breyst verkfallsaðgerðir þær hefjast hjá okkur núna á miðnætti. Við ætlum að sinna verkfallsvörslu bara eftir bestu getu og fara á milli vinnustaða. Það slíknaði ekki búið viðræðum og næsti fundur á föstudaginn. Þannig að við höldum bara ótrauð áfram að reyna ná sátt í þessari deilu. Verkfall á morgun hefur áhrif á meira en helming leikskólabarna í borginni. Þau sem fá vistun verða annaðhvort fyrir eða eftir hádegi. Mest skerðist leikskólaþjónusta í Breiðholti. Leikskólarnir Funaborg í Grafarvogi og Berg á Kjalarnesi verða lokaðir. Efling hefur samþykkt undanþágu beiðnir sem snúað umönnun fatlaðs fólks og aldraða. Þrátt fyrir það mun verkfallið hafa áhrif á 1650 notendur velferðarþjónustu. Þar verður dagdvöl aldraðra fyrir mestum áhrifum sem og matarþjónusta í félagsmiðstöðum og grunnskólum. Á hjúkrunarheimilinu Droplaugastöðum eru 60% starfsmanna í Eflingu undan þá tryggja lágmarksmönnun. Þar starfar Eflingafólk í umönnun, eldhúsi og restingu. Það lýsir sér í því að það er ekki verið að gera neitt ekstra og það er engin að fara í bað á morgun og við erum ekki að þrýfa svona þessi almennu þrýf. Kemur þetta niður á örygginu á einhvern nátt? Nei, ég myndi segja og sérstaklega ekki þetta einn sólarhringur að eins og staðan að þá kemur þetta ekki niður á örygginu en auðvitað allt annar hlutur ef við værum að horfa á þetta til langs tíma. Í næstu viku boðað verkfall í 2.5 sólarhring. Ef ekki semst fyrir 17. febrúar hefst ótímabundið verkfall. Seðlabankastjóri segir allar spár gera ráð fyrir að kjarasamningar Eflingar og annara verði í samræmi við lífskjarasamningin fari höfrunga hlaup í launakjörum af staðmunni kaupmáttur ekki aukast, heldur þvert á móti. Seðlabankin lækkaði vexti í dag 0,25% stig og eru megin vextir hans nú 2,75%.
Seðlabankastjóri segir vexti lækka vegna minni verðbólgu og þess að horfur í þjóðarbúskapnum hafa versnað. Vaxtalækkunin eigi að örva hagkerfið. Vísbendingar eru að hagvöxtur í fyrra hefur heldur meiri en áður var talið, en horfurnar núna eru verri. Núna gert ráð fyrir 0,8% af hagvexti, en í nóvember var gert ráð fyrir að hann er 1,6%. Er þetta að kalla það stöðnun? Ja, það er góð spurning. Í hagkerfi eins og Íslandi, það sem þú með þessum unga þjóð, sem ekki fjölgun á vinnumarkaði, þá erum við með hærri hagvaxtarhraða en aðra þjóðir kringum okkur. En einhvern veginn má segja það að við séum það vön svo góðu. Við vanist miklum hagvaxti síðan sjórum. Þannig að þú, aðra þjóðir eru kannski ekki svakalega leiðar með 0,8, en við erum það. Minni hagvöxtur er vegna færri ferðamanna, loðnubrests og að álverin hafa ekki aukið framleiðslu. Því er minni útflutningur annað ári í röð. Hægar gengur að komast út úr samdrættinu með spáð var og atvinnuleysi mun aukast. Verðbólga er hins vegar svo minnsta síðan haustið 2017. Seðlabankastjóri segir að kaupmáttur hafi aukist sem þakka megi stöðuleika lítilli verðbólgu og stöður í krónu. Fyrirtækin hafi ekki velt hærri launum út í verðlagið en á móti hafi þó hagrætt með tilheyrandi uppsögnum. Þetta sé fyrsta skipti í áratugi sem heimilin taki ekki á sig kostnað vegna niðursveiflu. Og það megi líka þakka lífskjarasamningunum. Sem kunnugt er ósamið við fjölda opinbera starfsmanna og má það nefna félagsmenn Eflingar hjá Reykjavíkurborg. Ásgeir segist ekki af áhyggjur af því að þar verði gengið gegn lífskjara samningum. Enga sérstaka núna. Við reiknum bara með því að þessi viðmið sem að lífskjara samningurum setti að þau haldi. Þau eru inn í spánum okkar, þau eru ástæðan fyrir því að hverju vikum þarf að lækka vexti í dag. Talað hefur verið svo kallað höfrungahlaup í launagjörum ef samningar Eflingar verða umfram lífskjara samningin. Ég skal ekki það að segja, en ef við höfrungahlaupi fjár á stað, þá höfum við séð slík hlaup oft áður í Íslandi, við ætlum að þekki hvernig þau virka. Þau mikið bara orða þannig að niðurstöðan svo að kaupmáttur eykst ekki hjá þjóðinni og bara öfugt. Einar, þú ætlar að tala við seðlabankastjóra í Kastljósi í kvöld? Já, ég ætla að spyrja hann aðeins út meira út í þessi, þetta með kjaramálin. Hann var nú ófeimni við að gagnrýna Eflingu í aðdraganda lífskjarasamningana og nú eru verkföll hafin aftur og við skulum heyra hvað hann hefur að segja það. En staðan er ekkit sérstaklega bjartsýn með að við þessi þjóðhagsspá, störfunum fækkar, hagvöxtur eykst hægar en spáð var, útflutningsgreinarnar eru að glíma við hátt gengi og Seðlabankinn er að reyna að örfa þetta, en það gengur miklu hægar heldur en bjóst við. Það er nóg að tala. Já. Takk fyrir þetta. Donald Trump, forseti Bandaríkjanna, lagði megin áherslu á efnahagsmáli þriðju stefnuræði sinni í embætti í gærkvöld. Óhætt er að segja andrúmslofti hafi verið spennuþrungi í fulltrúadeild Bandaríkjaþings í gærkvöld þegar Trump flutti stefnuræði sína. Grunnt er á því góða á milli Nancy Pelosi, leiðtoga demókrata í fulltrúadeildinni og forsetans. Og virtist að neita að taka í hönd Pelosi við upphaf ræðunar. Trump lagði mikla áherslu á efnahagsmál í ræðu sinni. Hann minntist hins vegar ekki á ákæru fulltrúadeildarinnar á hendur honum, sem verður að öllum líkindum felld í atkvæðagreiðslu í öldungadeildinni í kvöld. 3 years ago we launched the great American comeback. Tonight I stand before you to share the incredible results. Jobs are booming, incomes are soaring, poverty is plummeting, crime is falling, confidence is surging, and our country is thriving and highly respected again. Trump fór nokkuð víða í ræðunni. Til að mynda hétan því að leyfa sósíalisma ekki að eyðileggja bandaríska heilbrigðisþjónustu, varði byssulöggjöf landsins og sagði Bandaríkin loks vera orðin samfélag fyrir alla. Demókratar sökuðu forsetanum að breyta fulltrúadeildinni í kosningafund og þegar hann hefði lokið máli sínu, reif Pelosi prentaða útgáfu af stefnuræðinni. Þúsundir hafa neyðst til að flýja heimili sín á suður eyju Nýja-Sjálands í kjölfar úrhellisrigninga. Yfirvöld á eyjunu lýstu yfir neyðar ástandi eftir að 1000 mm úrkoma féll á 2,5 sólarhring með þeim afleiðingum að skriður féllu á fjölfarna vegi og ár flæddu yfir bakka sína. Rúmlega 6000 íbúum í héruðunum Gor, Matúra og Vindham var gert að forða sér. Þá urðu á annað 100 manns innlyksa á ferðamannasvæðum við Milford Sund. Þegar eini vegurinn sem þangað liggur fór í sundur.
ESA, eftirlitsstofnun EFTA, gerir alvarlegar athugasemdir við framleiðslu mjólkur og kjöts hér á landi. Skerpa þurfi eftirlit með mjólkurvinnslum og sláturhúsum. Matvælastofnun tekur athugasemdirnar alvarlega og hefur þegar brugðist við. Ýmsar athugasemdir eru gerðar í skýrslu ESA sem birt var í gær. Eftirlitsmenn frá stofnuninni komu til landsins í haust og heimsóttu framleiðendur á norður, suður og suðvesturlandi. Eftirlitið náði allt frá frumframleiðslu til loka afurða í mjólkur og kjötvinnslu. Meðal þess sem ESA gerir athugasemdir við er skortur á hreinlæti og þekking eftirlitsaðila. Þá eru einnig athugasemdir öruggan notkun eyrnamerkja í nautgripum og sauðfé. Fagsviðstjóri hjá MAST segir að þær verið teknar alvarlega. Það koma þetta nokkur atriði fram sem við byrjum strax við og fylgdum eftir bæði eftirliti og gáum út leiðbeiningar. Hvað var það sem þau þurftu að bregða strax við? Það voru þetta nokkur atriði hollustuhætti í sláturhúsum sem við þurftum að bregðast við strax. Nú dregin upp nokkuð dökk mynd á ástandinu á einhverjum stöðum í skýrslunni. Myndirðu segja að eftirliti væri ábótavant? Það er alltaf þegar að fara í svona víttæka skoðun að þá má alltaf finna einhver atriði sem mætti gera betur. Freydís segir að þær athugasemdir sem snúa að þekkingu starfsfólks eigi sér eðlilega skýringar. Þetta voru tímabundni starfsmenn sem að koma þá aftur næsta haust og þá getum við eðlilega brugðist betur við því. Og þá að veðri, en það hvessir í nótt með sunnan og suðvestan 15 til 25 metrum og sekundu í fyrramálið hvassast í vindstrengjum á norðvestanverðurlandinu. Áfram vætusamt sunnan og vestan til, annars þurft að kalla hiti 5 til 15 stig hlýjast austanlands. Dregur úr vindi og úrkomu síðdegis á morgun og kólnar í veðri. Sigurður Jónsson fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum og það Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sem sér þær í kvöld. Skipuleggjendur Ólympíuleikana í Tókíó hafa þungar áhyggjur af stöðu mála vegna kóróna-veirunnar sem kennd er við kínversku borgina Wuhan. Úlingalið Liverpool sá að koma aðalliði félagsins áfram í ensku bikarkeppni í fótbolta í gærkvöld. Og norski framherinn Erling Braut Haaland var á skotskónum fjórða leikinn í röð þegar Borussia Dortmund. Þetta og fleira í íþróttum hér eftir fréttir. Og þá komið að því að rifja upp helstu atriði frétta. Sigríður Andersen telur ekki að yfirdeild mannréttindadómstóls Evrópu muni snúa við dómi neðri deildarinnar í landsréttarmálinu vegna þess að íslenski dómarinn sem er einn af 17 í málinu hafi hagsmuni af öðrum. Stjórnvöld hafa samþykkt að fjármagna allar nauðsynlegar aðgerðir til að bregðast við kórónaveirunni. Landspítalinn þarf að minnstakosti 107 milljónir strax til að fara í framkvæmdir. Sólarhrings verkfall starfsmanna Eflingar hjá Reykjavíkur borg hefst á miðnætti. Forstöðumaður hjúkrunarheimilis segir að eins sólarhrings verkfall komi ekki niður á öryggi. Þúsundir hafa neyðst til að flýja heimili sín á Nýja-Sjálandi í kjölfar úrhellisrigninga. Á annað 100 manns urðu innlyksa á ferðamannasvæði þegar eini vegurinn sem þangað liggur fór í sundur. Þessum fréttatíma lokið. Næstu fréttir eru í útvarpi klukkan 10 í kvöld og sjónvarpi. Rúf.is er uppfærður allan sólarhringin. Við minnum einnig á að það hægt að horfa á þennan fréttatíma og alla aðra í Rúf appinu. Verið sæl.